Assalamualaikum bubuhan barataan di mana jua berada leh, di Samananjung kah, di Banjarmasin kah, atau di mana jua, wagas saja leh. Nih hari ini bubuhan handak bercarita lah sedikit ya, bercarita, bubuhan handak baulah parit lah, parit hagan maingu ikan puyu konon-kononnya lah, insya Allah jadilah. Jadi bubuhan cubalah handak bakungsi kiapa-kiapa kita handak baulah sasamaan ya. Jom kita tulak ka tampat lokasi bubuhan handak baulah kolam lah. Oke, nah udah handak sampai dah. Kada jauh bangat daripada pinggir jalan, parak aja amun bajalan batis leh ya. Jadi bubuhan nih saja handak baucap dalam bahasa Banjar. Jadi kan supaya bahasa Banjar itu jurang jua kakal lah ya, kakal dapat diwarisi generasi-generasi akan datang lah. Amun bubuhan handak basurah cakap Melayu haja, kena bahasa Banjar nih hilang, hilang ditalan zaman ya kan. Oke, sekarang coba kita itihi lokasinya lah. Nih parit kolam ikannya dah hampir siap dah, saparuh dah. Ada tiga kolam, panjangnya mungkin lebih kurang 200 kaki, lebih kurang lah. Dan lebar parit nih bubuhan handak baulah 6 kaki. Jadi ada tiga parit dan bubuhan nih baulah nih, baulah binting tujuannya nih, tujuan binting di pinggir nih supaya apa nih, amun banjir inya kada kabanjiran lah kolam nih. Ini sebagai binting lah bubuhan nih, bintingnya. Jadi dikelilingi, jadi amun banjir ikannya kada lah manau. Amun manau kena barugian kita kan. Jadi kawasan ini sebenarnya bubuhan nih baulah nih kawasan banjir. Jadi batanaman papa kada tapi kawa. Jadi bubuhan mamikir-mikir, ulah kolam. Ulah kolam ikan dan banyu insya Allah adalah, saliran tuh ada, parit ganal pun ada di pinggir. Jadi kada ada masalah bangat. Dan tuh sebenarnya yang begawi itu di sini dihiau kapal kurik lo tuh, kapal kurik bataya. Nah, manyiwa kapal kurik bataya. Jadi udah tiga parit lokonya dah baulah tuh. Ini saja menjanguk narai, menjanguknya baulah tuh kiapa rupanya. Tapi setakat alhamdulillah lancar, baiklah bubuhannya. Baik, baik, baik. Tujuan nih rupa paritnya, parit yang kedua bubuhan menggambarakan lah. Ini parit kedua cuma saparuh aja lah hanyar siap dan bubuhan berjalan tuh nak manjanguk ke situ. Tapi bising lah, kada kawa kena, kada kawa mendengar. Tapi sakat nih perjalanan tuh lancar lah bubuhan malihat dah. Paritnya kedalamannya diulahnya lebih kurang 6 kaki lah ya, 6 kaki dan binting, ketinggian binting 4 kaki. 4 kaki ketinggian binting dan di situ ada kelihatan ya macam tangga tuh kan. Tangga tuh sanang kita turun ke tangga situ hagan memberi umpan. Hagan duduk-duduk melihat ikan. Tuh tujuannya ada macam tangga tuh. Binting tuh hagan banjir lah. Tangga tuh sanang lah hagan menjanguk anak beranak lah kan. Kemudian iyalah kadang-kadang biar kita bingung nih, kadang hagan ramian pun ada, hagan berjualan pun ada. Jadi bawalah anak beranak patang-patang handak baunjun kah, baapakah han. Jadi moga bermanfaat lah apa yang ada di sini nih. Kalau kutang ada bubuhan tapikir jua idea handak baulah. Jadi ada kawasan tanah-tanah banjir tuh yang kada kawa ditanami papa tuh, dimudali sedikit diulah parit. Kemudian diinguk lah apakah ikan sapat kah, ikan puyu kah, ikan kali kah, haruan kah, apa haja lah. Nah, memanfaatkan tanah. Takat nih bubuhan puas hati bangat, banar-banar puas hati nah. Banyu pun ada, hijakan lebih kurang sabulanan bagi apa nih tanah banyu tu baik, hanyar kawa dilapasi anak puyu. Sakulam nih lebih kurang 1000 lah aku maandaki. Jadi banyak ada tiga kulam, 3000 ikan puyu, puyu siam.